Hello, my people. Welcome back again with another beautiful day. How you guys doing? I hope you guys are doing good. If today is the first time of come across my video, please follow this page, like and share our video out so that more people will join us. So, guys, today I want to talk about the situation in Lord of Lemon house. It's not funny this time around. It's not funny. Please do me a favor, share this video. Share this video to your messenger, WhatsApp, because things like this dey come, dey happen like this. We no need to fold our hand o. This one wey two people wife, one don dey threaten with ogume, threaten with voodoo. So as far as a man wey dey keep them for house no fit talk, and we dey here to dey blow the news out so that the whole in anything wey Joy get for mind to do, because Joy, as you see this Joy so, Joy get plan, get plan. Joy get plan. So that plan wey she get, if we fold our hand without we not talk about am, e go accomplish that plan. But God will not let am for you to carry that plan, that thing wey you and your friend, your evil supporters, dey always dey plan to do. See, na so in case I fit warn you say, in case not taking everything wey you dey plan against Mary, the way e go take come back to you, na only God, whether you go survive am, whether you no go survive am, na only God na go know that time. Just look, person wey e be say no near you, based on say you dey work follow her husband, you barge enter her home, na you still be the person. I no really understand why some people dey support evil. Nigerians, many Nigerians dey support, they dey celebrate sadness. I don't know why some Nigerians dey celebrate sadness. Share this video, my people. Share this. This thing no dey funny again. Lord of Lemon never build house or never buy house. Una see the kind of things wey need to go on for a house. Now, e don get house now. Now, Joy don come out now, come let us know say na only she be the wife. To tell you say many things, many plans dey wey this girl get for mind. If we fold our hand, if we fold our hand, things go rough o. Things go rough. But by the grace of God, by the grace of God, anywhere she carry Mary name go, we the innocent poor citizen, we dey for Mary. We dey. Our prayer go dey guide her. As she mention Mary for anywhere, unless na for prayer, for mention am say may God bless am, protect am. If you use evil name, you do evil call, both you and your supporters, una go receive am. 100 fold, una go receive am. In short, you no go even use word take comot for there. You no go use word comot for there. If Lord of Lemon na person wey e be say get brain, na Lord of Lemon na person wey e be say e go still count himself among of men. Money no be everything. At least when you see something for your front like this, you wey e go bold, go carry woman wey e be senior you, dey lie down on top. You no fit bold talk to am. When you see wetin be say dey go on for your house, you no fit bold talk to am. Now, the same woman plant candle, red, black, all color. Plant am put for your sitting room. Dey evoke those wetin, I no know war wey you wan go fight. You wan just destroy person home, enter. And you feel say you go get peace for the house. You feel say you go get peace for the house. Lord of Lemon, that one no know wetin be say he wan do again. Today you get love, the other day you get love. Something, anything happen to these two people, Lord of Lemon, they go hold you strong o. They go hold you strong for you to take decision now. Either Joy go or Mary go. If Mary go now, me I no go talk about your matter again. If you like, Joy use mortar take gwogwo your head, even kpai yourself. I no go come, if I see am, I go put RIP there, leave there. As far as say you no know, you no know, You no get brain to take know say this girl no be kind of person wey you suppose to dey your life. Person wey e fit dey raise you, dey beat you. Go money wey you no keep, you go go collect am. Money wey you no keep, you go go collect am. You dey sick, dey look for your document, dey go, your briefcase dey go. You dey look for your briefcase, dey go. You no ask wetin she dey use am dey do. Now, you don see everything wey she dey do for your house now. Say, this one, I no too blame you because no be your fault. You now, you just blind spiritual. You just blind spiritual. You no dey reason, you no dey think well, you no dey anything about you now, na just adoke na e be. Anything about you na adoke. My people, make una share this video. Mary, Lord of Lemon brother come out. By yesterday, come expose Joy. Family where you dey try to enter, they no welcome you there. Because of you, Lord of Lemon no get people wey the gala dey move again, wey dey greet am again. Because of Joy. Figo no go bold. Figo wey dey there no go bold say, "I dey go there, go see my brother wife." Or go see my brother. Wey go reach there, go bold tell one of them say, "Abeg, me, I can both go my brother house, I'll control your wife, say, 'Come, oya, do food for me, make I eat.'" But look people around you, no fit go Lemon house. Which kind of thing be that one now? Because of Joy, dem untouchable, because the rest of them, when they come, they settle. No one gree attend e birthday. Because of Joy, nobody wan even use eye see Joy. Na the same Joy carry your mother, Lemon mother, have nakedness, put for social media. Na the same Joy let the whole world know say na Lemon mother kpai unborn child with hot pepper soup. Na the same Joy now dey destroy. Her sister say she don try, dey pray, pray, pray. Say, but if God dey answer prayer, na this e brother own. She want to know. This e brother own. Nobody. Even King Figo father, when he be say, draw this matter to this extent, no one say, no one even support. They say they no care whether na Igbo, no be Igbo. They no care. Their son no marry to Joy. But make una ask me wetin Joy dey look for there. Make una ask me, say they don pay the bride price. Joy, I dey tell you, and I dey every day I dey draw my ear, dey talk am. I dare you and Lord of Lemon. More video wey they take pay your bride price, bring am out. Video wey they take pay your bride price, bring am out. Bride price, they no dey do am for outside. They wan really pay your bride price. The two family na inside house. Na they dey do am. The video wey they take pay your bride price, I dare you, bring am out, Joy and Lemon. I wish e dey, una for don post am. I wish that video dey. Una wey fit even dey cover saga, na happiness una no go fit cover. I dare you, Joy. Video wey Lord of Lemon family take pay for your head, you bring am out. This one go let Lemon know say any money wey e be say Joy collect from you na fraud. Because we hear say you say you transfer 5 million to Joy mother. That one no be bride price. When Joy come dey quarrel say her mother hit her money, that one no be bride price. If you be man, African man, even no be only Africa, the whole world sef. Na the father of the girl na dey give his daughter out for marriage. No be mother or mother family. You never do anything. You just go there, go know the village. That one no be introduction. My people, share this video. In case you no know, little boy, Lemon, you never do anything. I dare you again and again. The video wey your family take sit down with their family for inside house, pay that bride price, you bring am out to the whole world to see. I married her, I married her. Bring am out. You supposed to get sense by now. You supposed to get sense. Things like this dey happen for your house. Young man like you, you no dey think well, you no dey breathe well. You no dey breathe well, you no dey think well. Now, as you dey now, now you supposed to fight for yourself, eh? You see wetin happen to you the other day. Na God bring you back. Make you take recollect. Make you take know what to do. How to settle your life. If na joy you just need, okay. Mary, go. Let's go to court and divorce. Na Mary come know whether e go leave everything for you. Na she come know. If na joy, Mary you need, oh yeah, carry joy, abeg. If at all say you pay bride price, go. Okay, go. The bride price I dash you now. You never reach 27 years, you dey involve yourself for polygamy. E be like say you never know wetin be polygamy. Now, dem don invite ojuju come your house now, don come dey blow whistle for your sitting room. The next thing wey you go see na native doctor Joy go carry come. Native doctor, na she go carry come your house. After all, na only Mary, she even dey fear say maybe that one go dey expose am. For you, you no go fit do anything. You fit carry am come. Even you sef, Joy go fit carry man come. Come dey knack am for that place. You no go fit still talk. You no go fit talk. Because e don do you. E don put you for bottle there. Nothing wey Joy dey do now wey be say na offense to you. Nothing wey Joy dey do na wey go be offense to you. I tell Mary the other day say if you continue stay in that house, e go hard. E go hard. And I tell them, separate them within 6 months, whether they not, the both of them no go get belle. Stay in that house. Make una just forget about say this one go pregnant, this one no go pregnant. Make una just remove that one for una mind. Because the day wey this one no fight with Lemon, the other one go fight with Mary. The other one go fight with Lemon. Una no dey reason well, una no dey think say pikin you just carry come like that. Unless pikin wey you wan bring settlement from papa and mama, na im dey come. No be for polygamy. Just no just go there. Even Joy sef, audio wey e be say dey fly around, prophecy say without Joy no leave that house, Mary no go fit go, no go fit pregnant. I go do the post later. Without Joy no leave that house, Mary no go fit pregnant. Mary no go fit pregnant. Tell me what are you looking for? Now you dey marry without, you wan marry without children? Which kind of marriage be that one now? You wan marry Mary without you no get children? Which kind of marriage come be that one? Forget about wetin Lemon get. Stand for your life. If na to go find man of God, you go find man of God. If na to go remove am from the house, go remove am. If you say, okay, now it's over, you no go fit take this one again, you do the needful, go serve am paper for court. As you dey serve am paper, bring the evidence, the reason wey you take go serve am paper. Make court know wetin be say dey go on. In case you wan shook hand for Lemon eye, dem will now know say yes, you have evidence. You have the right to do anything you want to do to Lemon. You dey there, you no dey live fine. You dey stress every day. You dey go down on a daily basis, and you say all is well. You say all is well. All is well. Me, I tell you one thing, eh? If Lord of Lemon, this girl now, this girl, E get where e go reach, e get where Joy go reach, go comot, go carry another belle come from outside. That one wey she first carry come, that one no be belle. That one no be belle. The one wey she first carry come already, Lord of Lemon know wetin be say im do. Im use protection, and the protections dey saved, no burst. Where she for come see pikin, don go do plan, don go do 3 months pumping or 2 months pumping. So una when e dey support Joy to destroy someone own, make una get am for mind say today no be tomorrow, and una must receive am. Una must see am for body. Una go see am. Una do am like that, no mean say maybe na so e go be. Una go see am. I no see, they say woman before they support woman. Na woman dey help dey destroy another woman home. Na woman dey help dey destroy another woman home. Person suffer come enter marriage. Lord of Lemon bring their leg come out. We prank. Okay, you prank me, I prank you. Problem come. They never solve the problem. Lord of Lemon go carry snake. You carry come house. Now the snake, now they find e head to even cut off now. Problem. It's gonna be wahala. Thanks for coming, Bridget. Good afternoon. So, come be wahala. Good afternoon, Bridget. So, this one, when e be say, una just dey so, una, Lord of Lemon, this one when you dey so, e go hard you. In case you no know, na two family dey with you so. No be only one you dey follow fight now. The two family, and you never bring any solution to solve the problem. You never bring any solution. Una get, una dey talk suddenly. Joy blow ponder, you begin dey attack. Una come out that day, Joy wan put fire for house with a red and yellow candle. Una rush come out. Who wan put fire for house? You leave that one, begin dey force face person wey una gather come out for inside your room. Ha! God. Lemon, you guys, no wonder wey your papa no dey ask of you, your mama no dey ask of you. You yourself na one person wey I no know the name when I just call you. I no just know. As this matter don hot reach for ground, your father no even move leg. Your mother no move leg. Not the day wey be say you dey coma, wey your mother take come. And no be because of this issue, na she take come. And you are happy. You feel say money is everything. See Alex wey dey come your house. You see Alex again? No. Joy, thanks for coming. You see many people wey dey come your house before, you dey see them again? No. If not be say wise one, na person wey no fit do without you. That one for don still stop to dey even come your house because of Joy. Because of Joy. If Joy lock you put for inside house, you go dey kpai for top of chair there. She go go dey sell all your property. She go go dey sell all your property. You feel say maybe you, as your age, say maybe you be millionaire. Dangote wan go down today. As far as say no carry money come, God no create am with money. Within 24 hours, e go go down. Dangote wey you dey see so, within 24 hours, Dangote go go down. How much Dangote get? People wey dey hold money for America, America government go enter their body. This one go come, this one go, as e dey go, another one dey come. You no go hear from am again. You no feel say maybe you just get small money, say nobody go fit bring you down. See, oga, nobody wey no fit go down. Money no follow you come this earth. Money no follow you come this earth. You know how many politicians dey beg their fellow politicians to eat now, wey be say they be millionaire before, they be billionaire before? You know how many? As you just dey so, your hand touch now as your age now. For you to maintain yourself, maintain your stand. You say you wan marry, okay, you marry, quarrel come. Suppose to settle the quarrel, you go bring second wife because you be Odogun, you be Lemon. You be Lemon. Nobody come with money. Thank you, Bridget. Nobody, as you take come with, you close your hand, take on this life. The blessing wey God take create you, dey the two hand. If you no use am well, now as you dey go, you dey open am put for head. Another person don carry am be that. Or another person don carry your blessing be that. Now, see wetin dey happen for your house, of which for your mind, in case Joy, na me I know say money wey Joy collect from you, wey she take dey say, you know how much, you know how much, you know how much, because when she dey with you, she wan collect heavy amount for you. You say na a family say make you come bring bride price, make you come pay bride price. No worry, as far as say they don't know you, you can transfer the money to them. She use that one collect money go give her mother. Joy, if na lie me dey talk now, come deny am, come. If no be transfer, if Lord of Lemon no be transfer, e do go give your people. If na true say Lord of Lemon say he carry money come out go give them, na transfer. And I don ever see where they dey use transfer take dey pay bride price. I no really know wetin dey worry Lemon. I came out the other day, I play one video of lawyer say make you take time o. This video na the evidence to deal with you severely. Na your offense be this. This one wey you dey say you marry, you marry, you marry, you marry. Can you defend this thing say you really you marry to Joy? Can you defend it? He say money, Joy say money wey Lemon pay for her head, no be small amount. Okay, now how you take pay the money? Alex go there that day. Wise one go. Their eye no see na under cashew tree. All of una dey there. Some dey beat una there with a kola nut and a gadi head. Na so they take dey pay bride price for Igbo land. Me, I don follow my brother go Igbo, go marry. I know how e take dey. Na inside house we for do everything come out. Spend more than 4 hours. Na so e still be for our culture. The two family go enter inside house, do everything for inside house there. Before they will not come out say, ah, they don finish inside house. Na that one, and na there they for go dey pay bride price. No be money wey Lord of Lemon shake the other day take support kola nut. You say e pay bride price for her, na that one carry you come, come dey use ojuju for Lemon house. And people wey dey support you, people wey dey support you, their home no go ever good for them. Anybody, if you marry, you dey support Joy for this evil wey she dey do so, una home no go. Na wetin no reach anything e go drive you for your husband house. Wetin no reach anything, na go drive you na for una husband house. Na juju Joy. Imagine, women no dey use their marriage take dey play. Before, women no dey use their marriage dey play. Now, una just sit down and allow person just come begin dey use ogume take dey fight a person wey be wife for house, and una say na right thing. Abeg, una wey dey here, 12 people dey watch me. I wan really know the difference between court wedding and white wedding. Abeg, make una write am come, make una give me the difference, whether na the same or no be the same. Make una write am come out, make I know the difference between court wedding and white wedding. Because some people, many people wey dey be say they follow Joy, they deaf, their brain no dey work well again. Their brain no dey work well again. Make una write am. Me, I know the difference between court wedding and white wedding. Whether na the one wey dem go wed for America, na that one be white wedding, or e still get where dem for go dey do white wedding. Me, I never know. Ruth, thanks for coming. God bless you. The difference between court wedding and white wedding, I wan know. Whether na court wedding come be tradition, make me come know. Dem dey sing am dey go, na e only marry you for court, not do white wedding. E no marry you for court. I come dey look say, and I come know say na these people na really fit Joy. Joy wey e be say, they say we dey go court, don't marry. We dey go court wey e be say you cannot go to court and marry second times. Wey e be say marriage still dey read. Where dem for dey do that one? Thank you all for coming. God bless you. I wan know the difference between court marriage and white marriage. Whether na the right o, or na my own reason, na im right o, me know. The thing just dey laugh for their man. Hey, Mary, dem no marry you. Lemon no do white marriage. Na only court marriage e do. E no do white marriage. Which one come be court marriage and white marriage? Abi that white marriage no be Nigeria dem for dey do that one? Because dem no carry canopy, e come be no be white marriage. Na everything dem dey carry canopy. Some family dey do wedding, dem dey do marriage. Once dem come, dem no care whether dem dey even dey carry canopy. As dem dey come, anything wey the man get, wey dem get for house, dem go go eat am together. Dem go go eat am together. After all, e no dey club, e no get big big man friend wey be say dem wan come spray. Those one wey e dey tie canopy, tie everywhere, many go come after 3 months, the marriage don break. Don break. As the Joy supporters don reach, dem dey say marriage, na e no do white wedding. Na only court wedding na e do. E no do white wedding. I say, which people? No wonder. See, even see that mama na mama, and the one wey e dey Spain wey dem dey call a relationship room. See two of them say, we all know say those people, mama na mama, no, that one know wetin e do to her husband. Then we come and the one as is then, I will expose her for this social media. Dem dey support little girl like this. I wish una quick born, una for born age of Mary. Little girl like this run enter husband house. Okay, make everybody know the condition of this girl. At least make e dey with her husband. That one go be papa, then with mama. The rest family wey for come so, they adopt her for there. No be her real family be this. Her husband supposed to be guardian angel, brother, sister, mother, father, husband to her. Come be say na serpent na e come go marry. Before no be so e be o. I don't know who, when you too give human being orientation, na so e go come grow put for their body. The time wey their wise one and single father dey follow Lemon that time, dey pump am, do am as an Igbo man, do am as an Igbo man. They think say maybe this thing. And Lemon no get this man before. Now when they come push am, lot of them come get this mind. All of them now dey try to tell Lemon say wetin you dey do so no good. Lemon, e don strong put. Lemon don strong put. No going back. Before they go know now, those two go know now, go carry another one come. Which make him even go carry come sef. Make these two dey fight. Make at least that one dey with Lemon. Joy just come with manipulator. Just dey manipulate Lemon. You pay bride price. You do this. The video wey una take do that bride price, pay that for inside house, make una post am to the whole world to see. For Mary own, we see. Alex talk am. Even when they even dey quarrel, Alex talk am say, okay, now tell your people make they bring, return bride price. We never see where Alex for say, Joy, make your people return bride price. Abi no be the day wey all of una go, na for go do am. Bring the video, Lemon. I dare you. The video wey you take pay bride price. You wey fit dey cover saga. Na your happiness na you no fit cover. Bring the video. The way they take count joy put for your body, say number 1, 2, 3, 4, 14 times. Bring the video. Who you want deceive? You dey try to bebuzo Mary. You marry Joy. You marry Joy. You marry Joy. Who una wan deceive? Who? You think say na everybody no get brain? Igbo no dey collect a bride price from woman wey dey conceive. Na wetin she carry come say she dey conceive. If na lie o, na wetin she tell us. Anything wey una carry come give us, na we dey believe for this social media. As una take carry am come, we go believe am. Even though na prank una dey do, una dey do content o, but as una carry this na matter come say na saga, we go believe am, na we go take analyze the matter. So, Lemon, you never marry Joy. If na money wey you transfer go give them, tell Joy, make tell her mother make e bring the money. Tell her make she bring that money. You know, that one no be marriage. Go ask your father how they take dey marry. Go ask people, wise ones still dey there, believe say that one go still know how the marriage dey go. In case maybe you no know whether na small pikin na you take comot for house. Go ask how traditional marriage dey be. Dem no dey do am for under mango tree wey una sit down there. The two family dey enter inside house. Go look everything wey you carry come. Or the list, Lord of Lemon, the list wey the family give you. I no say you fit go write am. Post am. Say, see the list wey dem say make I take buy something go. Post the list wey dem give you. Who you want bebuzo? Who you want deceive? Who you want deceive? Tell Joy to leave your house, no be your wife. If you no still love your wife, tell Mary to go, go and divorce. Go and divorce Mary. Let her go and find her life. Let Mary go look for better man. Money dey o, money no dey. So far make she dey okay, she get happiness. Make she get happiness. Money no be everything. Poor man, person wey dey poor pass for that Nigeria, day no dey break make e no see food eat. You as a rich man, you fit use three meat, but if you use two meat or no meat, the food, everything na belle e still dey go. Una go still gather dey say, sing hallelujah for the next year. As she dey there, she no get happiness. She no get happiness. Mary no get happiness. Wetin you dey do? You no go fit sit down comfortable, make you laugh with man wey you say you marry. Una no go fit play love. Una no go fit roll around as una dey do am before. Una go stand together, hold each other, do TikTok, put for there. Una no go fit try am for where Mary, Joy dey. Happiness no dey there. Joy go scatter everything. Even Lemon sef go fear. Okay, wetin you come dey wait for there? May Edochie say he no need, she no need a polygamy. Na that one move. But go see am, when the thing happen, the way he break am down, and that her son wey he just follow there. But today, she dey happy. Dey create happiness for herself. She create happiness for herself. Person wey say he wan go pepper May, na that one come go dey beg say, wait, from lawsuit to lawsuit dey come, dey beg. Dey beg make dem even come back again. Dey beg say make two of the Judy Austin and Yul, dem say dem dey do content. Dem feel say maybe their plan say make if you no fit stay, na she go beg, na she go do this. From there, dem go now position am as person wey no come get level. But thank God, God wey no dey fail anybody, he use her tears to turn to happiness. Na you, na this the same Lemon, na him dey condemn Yul Edochie the other day. Say no man enough. You no know wetin, you surprise young man like that go carry two wife. The video dey my gallery. I go post am. The way you take use your mouth take dey condemn Yul. When you know say your own dey front dey come. Tell you the other day, say if you point one finger, to person, the remaining four dey come meet you. Solve your problem now. Two family now dey your house, they dey fight theirself. Joy dey use ojuju take dey fight Mary. Don dey carry ojuju dey fight am. You never see one thing wey you talk. God forbid something happen to one, na there you go know. Your eye go neat. Your eye go neat. That juju wey Joy blow, if they come bend am, they say na finger e dey eat. Na small pikin wey dey eat finger. Okay, let's assume na finger you dey eat. What about the red candle and this thing wey you be say you dey do, wey you gather? Wetin that one be? Wetin you dey do? Wetin you dey do when you be say Lord of Lemon no even know about? Lord of Lemon, as you just see that one, that one don eat, e don tire, don inside bottle that one dey. No know wetin be say dey do. No know wetin e dey do. So my people, na wetin be say e dey be this o. Sorry, guy. Na wetin dey happen be this. Lord of Lemon sister say dem no need Joy for family. Dem don dey pray make Joy, make wetin carry Joy come, make e carry Joy comot. Wetin carry Joy come, make e carry Joy comot. And the same Joy say she never come for Mary o. Say this year na she go come. As e dey now, na she get Lord of Lemon bed and room as we all dey talk now. Say anything wey wan happen, make e happen. Make Mary still go dey do juju. As far as say she dey do, make Mary go dey do juju. When Mary go dey do juju, even Mary even pass message to am. Mary even pass message. But all this thing, all this thing, when e wan end, when all those things wan end, Lemon dey carry two of them waka, no know wetin be say e dey Joy mind. Una dey plan to comot now. Any moment from now, na so una dey go una new house. Abi? Thank God say nowhere internet no dey reach, nowhere dem no for fit do live video. We dey see how e wan take happen there. All date wey dem dey use for juju, no one wey Joy no know. No one wey Joy no know. Na Joy strike Lemon down. Dem come see say maybe na mad power dem give am. No be mad power. Na that sickness now, na im dey reign now for Nigeria. That sickness dey reign now. Wey side chick dey do. Take dey strike. And now dem strike finish, that one go dey coma. Na dem go still go stay with am, go recover. For there, e go come be say na if not be you, I for not come life. Na wetin Joy, na that one dey reign now, as we just dey talk now. So men wey be say still go dey do all those things, wife and side chick. Mostly when e come be say cooperation no dey, that man go just know say e go take time for Nigeria. Na wetin dey happen. Before na bead dem dey use, bead for waist dem dey use. This time around now, devil don already take over Nigeria sha. We know say anything wey be say e dey come for Nigeria, no one wey be say e dey get, devil don already take over. You know, can never wait, country wey be say when na so so ghost na im come full am, I no understand. Before you see three people, two go be ghost. Huh? And they see many of them, they blog am, they come out. They go dey talk to person, the next thing e go just vanish. They go talk to this one, next thing go vanish. Half of Nigeria don talk to ghost. Nothing wey be say no dey there. That is why they dey see power take dey give all those side chick evil power, make dem take dey do wetin dem dey do so. As Joy say she fine, Joy never reach to come out to go dey look for husband. Wise one dey there. Figo, e girlfriend new comot, make e go carry Figo. Leave Lemon alone. Person don already dey there. I wish na you just still dey there, just stand now. If Mary come, I go dey still dey shout, "Mary, go find your man." Bible when e say one woman, one man, one wife, dem know why dem talk am. Dem know why dem talk am. Dem know say wetin dey come out for polygamy no be wetin child of God suppose to even dey feed, dey survive. Two of una now dey drag una sef. Pikin never dey o. Pikin never dey. And una go born, una say una children go still dey fight for the same polygamy. This one children go dey fight this one. Mama go dey fight mama. A lot of them of you say you just get money, nothing. Your mind, when you say no, then you no go rent house for any of them. Make dem dey with you. You think say you go give this one money, you go give this one money. You go give this one money, dem no go talk again. You surprise, the next day fight burst. You never know wetin be. No. Lord of Lemon, na you me dey still dey pity for everything wey dey go on now, na your head every day, everything dey. Na so you go think, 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 go dey drive, dey go miss road because of your situation wey wetin you dey pass through for your house. Think say easy. Think say easy. Some men, some people wey dey get accident for road, na wetin dem dey pass through for home, comot for house. Some go pass road, dem go dey center of road, dem think say na side because their house no dey okay, no dey balance. You go dey outside now, you no go get rest of mind. Say how my house go be now? Those two people go don start, or my children dem go don dey fight theirself. As you dey young so, solve your problem hard. If na one you just need, let the whole world just know say, see the one wey you need. Na you need them. Me, I no go choose for you. See the one wey you feel say if you live your life with this one, you are okay. Hey, you go. Yes, so na truth, eh? You go. I be no know say some kind things dey wey man go say in dey carry for head. Two women dey fight, na the man head e dey. Na the man head e dey. E go dey waka for road, na no go know. Confuse. Confuse. See the one wey even happen to you that day. They catch you with Joy for inside room. Gbas gbo. The next day you collapse. They say maybe you get wetin Joy do you. The other one say no be my front is for do, e do for Mary front. Nobody know the truth. Whether na heart failure na im happen that day o. Wetin happen, we still dey, we no still never know the truth. I wish you no dey pass through this situation. If at all say you no dey okay, e no go still worst. No be everything money fit dey do. Rest of mind matters a lot. African man no dey last. African man no dey, why? Because of no rest of mind. No rest of mind. Now, you as Lemon now, you go come tell me say you get rest of mind for your house. E no dey now. If you laugh with Mary, you no laugh with Joy, wahala don come. If you talk to Joy, you no talk to Mary, problem don come. Problem don come. As your age, 26 years, you dey gamble with your life. Untouchable wey you see say e never marry. Na fear make am never marry. Rest of mind is very important, my sister. But many people no know. Person wey no get rest of mind sef, eh? Na another sickness wey e pass am no dey. Dey life no rest of mind. Sickness wey e pass am no dey, dey that thing. Dem go feel say na even Joy, see Joy sef, you know say Joy no get rest of mind. All of them dey pass am. You see Mary, that one own don, Mary own don finish. If you see Mary, you know say the thing just show clearly for Mary and Joy body. Na only Lord of Philemon, dem no dey quick see that one for outside, for camera. Until the day wey the saga wan mature, na that one take dey come out. These two people, when you see them, you go be like say some go come run come out with sweat. Sweat, the sweat, tension, sweat go go dey worry them, dem dey talk. No rest of mind. To comot for your house again, go greet person. Dem no dey gree go again. I wan comot now. Maybe if I just comot now, Lord of Philemon fit just carry the other one enter room. Dem no dey gree go again. Dem no dey gree go. Dem no have the rest of mind. Show for two of them body, no be only for Joy. Na Mary own even worse pass. Na Mary own worse pass. Despite dem say that one and Lemon dey the same room, but her own still worse. Dey with your husband wey suppose to get happiness. Money dey, money no dey. Thank you all for coming. At least you go still get happiness. You go still get, but una own, no happiness. Before this one talk two word, you go bring the other one matter come. Before this one talk, you go carry this thing, the other one matter come. Why problem no go come? Lord of Philemon go now try to let the other side, abeg, no just bring their matter, no bring this one matter. Problem with that one, with that thing will now bring problem. You know say make I no bring am, why you no send am out? You know say make I no bring am, why you no go divorce am, make e be say na only me one come dey this house? Wahala. Wahala na im dey happen within them. And if Lord of Philemon no solve this problem hard, the way this say he go take see the punishment, e go too hard for am. E go hard for am. You no go escape am. Even though you travel go anywhere, Evangelist Sarah, thanks for coming. Thank you. Even though you travel go anywhere, you go still come house, come meet the problem because you don already cause the problem for ground. Divorce Mary, let Mary go since you no need her. If you need her, let Joy go. If Joy own na very simple, very simple. Unless na inside bottle she put you, wey you no fit dey talk, you no fit dey talk again. You no fit dey talk again. Na inside bottle she put you. Because if you dey normal, you no pay bride price. Me, I come clear am to you now, in case you no know. If you use mistake transfer money go give Joy people, na job dey job you. Dem no dey use transfer take dey pay bride price. Dem no dey use transfer take dey pay bride price. If you know say you go pay bride price, the video, bring am, we wan see am. Or bring the list wey Igbo people give you, make you take bring things come. You wan pay bride price, you no go Joy father side. You no go, if her father no dey there, her uncle no dey there, wey from father side, you go her mother place, go see whether arrange and Joy collect money from you. No wonder wey dey fight him mama that day say her mother chop him 5 million. Now na the money wey Lord of Philemon, maybe na that one he transfer for Joy, make e go give her people. Make Joy dey come out say they pay my bride price, they pay my bride price. The video wey they take pay your bride price, I dare una, since 3 days I dey ask of that video. Because Lemon must cover that place. Na inside room, na the family of the man and the woman, na im dey stay. Bring the video out. Pay my bride price, pay my bride price. You know wetin be bride price? Joy and Lemon, una know wetin be bride price? Una go dey talk now, una dey spoil the tradition. People wey e be say dem no know now, dem go feel say dem go do introduction, na marriage be that one. That one no be marriage. You never marry. Okay? You are free. Na me come tell you now, Joy. You are free to follow another man. No money dey read for your head. No money. Those one wey e be say Lemon give you, e use am do sadaka for you. Na gift e give you. Dem no dey transfer money. Na Lord of Lemon father suppose to go come even marry you. Dem go come marry you come. Give am. Dem go, your family will now hand over you to Lord of Lemon father. If papa no go, uncle go go. Say take, una no let am hungry. Say dem pay 20 million. Pay 20 million. So Joy go, Joy go, Joy did not go Lemon will not give Mary happiness. Yeah, without Joy no go leave the house. Happiness no go dey for Mary o. That one na just normal. Anything wey Mary dey do for where Lemon dey, na offense. Na offense. Anything wey Mary dey do for where Lemon dey. Thank you all for coming. Share this video, guys. If you never follow this page, please, guys, follow this page. Use this opportunity to follow this page. Anything wey Mary dey do for where Lemon dey, na big offense. Na big offense. Until Joy leave from there, Lemon will now know say, ah, wetin happen? Respect. Na there dem go start. Dem go go remember how dem take dey do am before. When the love dey, wey this Juju Joy Ekwesu, Romance Mami Water, when she never enter, both of them go hold theirself. Dem go dance for TikTok, do this. Even Lemon come out say people dey say Mary na she dey dress half naked. Say na him wife. Make nobody, make person no even talk about her. Anything wey e be say e dey okay for her, e dey okay for the everybody. Esther, thanks for coming. God bless you for saying the truth. Thank you, Esther. So na the fact be this: without Joy no go, peace will not reign. Peace will not reign. And if Lemon try to bring peace come, happy with Mary, e go go remember say if I do this one now, I no still go do for the other side, wahala don come. Everywhere go dey hot. And that one still dey protect his side. Make dem no beat am. Make Joy no beat am. Because if e do so, as e take go happy, no follow the Mary happy, dey do the way dem dey do before. No, sometimes husband and wife, the kind play wey dem dey play, wey dem dey young, dem dey still dey repeat am when dem don dey grow. Sometimes when dem go still sit down, dem go, you know, their memory go just still go back. Dem go still play that kind play. Joy go come see say, okay, then those people wan use me. Dem wan try me. Dem no get rest of mind for this house. Before 2 days, everywhere go still cast. Because e no call dem. If you dey happy, una both of una dey happy. If na content una dey use, na saga dey do, marriage una dey do, una can still carry food put for ground. Dey do bottle flip with your two wife. With your two wife, make una dey do am. Bottle flip, we go watch. But for this one, Joy get target. Old woman, when e dey fight for small boy, e get target. Joy get target. Joy get target. Joy not ready to leave. As we dey talk now, not ready to leave. E don already say dem pay bride price for her head. Which bride price? Na that one, she just let take collect money from Lemon. Hey, oh, this life, eh? Sometimes, if some men dey do something, still, when it comes to this kind of thing, still let one of your family know. Say, see wetin this woman want do to you. Na that time when Mary never come, na she take collect that money from Lemon. Then you go come. You say, they say, make una come quickly pay the bride price o. Na all those things na arrange, join arrange them. I dey carry my friend come. Carry am go your mama side. Why you no go your father side? Why you no go your father side? Your father get compound. Lot of Philemon wey no even get brain. You dey carry woman dey go. You no even ask am which one be which quarrel you and your father get. Why you no dey answer your father name? Why you dey answer satanic abi sadaka? I no know. Why you no dey answer your father name? You dey answer Sakani. Why you no dey answer your father name? Why you no, that one no let you reason? Say this girl, where you for wan go do wetin you wan do, no be the right place. Although you no do anything, you no do anything. The only thing I tell still like Lemon. A time we, once you just still get yourself, you go say, "Oh, pay your bride price." Where dem for pay your bride price? I pay, I marry you. I marry you because if family don tell am say no be the right place you go, e go keep am for mind. The day wey e go just still enter in here, you say, "Oh, be your husband. I marry you. How I take marry you?" For there, the thing go weak, weak Joy. And if you no marry me now, let me go now. If you wan go, go. If you wan go, biko, go. They no marry you. You dey waste your time, waste your life for there. They go call your father now, your cousin, your own cousin. They say they no put canopy for your papa house. They no see anybody come from Lemon family wey they come marry you. Who come marry you? Who? I no know. Who come marry you? At least, na your father side they suppose go do the marriage. Who you collect money for Lemon hand wey you dey transfer to? Who? Orwe, Orwe love, Orwe love. Thanks for coming. God bless you. Who marry you? The at least, oh, Lord of Lemon, you never see anything o. Na one chance you wan enter so. One chance. Evangelist, you think that Alice, na that you think that video na truth? I don't know. I be say, my mind dey tell me say that guy wan blow, he wan grow his channel, he wan grow his page. That Alice, oh, I'm not sure. My mind no tell me say na truth. I'm not sure say na true. That one, na, during that their matter, many page dey come out. Hey, many dey, some say the Joy give the pikin oh. Some say na the help Joy dey carry the pikin go school. Many, many page dey come out. That Alice oh, I never really know. All thing, if that girl born, after he don born, they go for, then let us know say he don get son. And we will happy with am. We will not happy with the Lemon. But that one, for my mind though, na page she wan grow. She wan grow her page with the, and she don grow her page. She don grow her page. And her video no dey too come out like say Lemon today, tomorrow Lemon. E don switch to another place. E don get wetin she wan get from Lemon. So na that one. So for Joy and Lemon, marriage no dey. Marriage no dey. Na Lord of Lemon, na wetin she plan. You plant am for Lord of Lemon mind. See, you don pay bride price o. You don pay o. No tell me say you never pay. That one no go fit talk. That one no go fit talk. Since when all of una take go eat garden head under cashew tree, una no go again. Where you for go pay the bride price? And that day, all of una sit down for outside. Your brother dey there. Your friend dey there. Nothing like bride price. Where you for come go pay the bride price for Joy, Lemon? Sometimes, make you still dey get sense now. Man like you. Eh? Is happy to talk. Yes, so Lemon sister talk and I say nothing like marriage. Nothing like marriage o. At least if papa no fit go, if father brother like papa fit go there, go run everything. Or if father can still say, Alex, go pay the bride price. Alex, go pay the bride price. Now be say na the family send Alex go. Alex confirm that nothing like bride price. Na only introduction. Lot of Lemon go say, I do intro. E go pause after I pay bride price. Lot of Lemon no dey use am boast say e pay bride price for Joy. Na only Joy Matthew for the ring. No bride price. If they say bride price dey, make they bring the video. Bring the video. Where they for count Joy for your way, for your lap, or give you according to Igbo. They say they still dey see where they carry palm wine keg, cup. Go show us your husband. Camera. As you still dey, so you wan go do that side. Wetin Victor come dey do wey you no record am? Wetin Victor dey do, Lemon, wey no record am? Stop to dey deceive yourself. You feel say you wan deceive people. You think say you wan use that one as brain take let Mary know say you married to Joy. You no married to Joy. You no married to Joy. Wetin you go find? Wetin you dey find because of Joy? Very soon you go see am. You go see am. Dem no dey tell small pikin wey dey be say make it comot for smoke. Na wetin you see. You don first see first attend. Attend the first one. Na God rescue you. If you no retrieve your step, all these polygamy things wey you wan try to put yourself, na your eye go need. Make dem dey expose Joy, make Joy enter your eye. Nothing. Na so so beat they go dey beat you. You know say you sabi cry well well. You sabi cry. Na so so beat she go dey beat you there. Okay, that was you. Joy get three type of winch to dey control them. Even prophecy when e come out now, say prophecy wey dey reign for everywhere so. This life no balance, eh? Joy no pure. Joy wey una dey see so no pure. Joy no pure. But I pray anything when e be say she plan, if not for good, if not for good, she go use her head take am. Nobody you carry come this earth, and nobody wey be say you fit still delete comot for the earth. Nobody wey you carry come, nobody you fit delete comot for the earth. Dey do your winch, dey do everything wey you know how to do. My advice to you, Mary, if you know any spiritual pastor when he's strong on your own, tell am make they help you for prayer. They help you for prayer. And always make sure say you secure anything wey you dey eat. Secure anything wey you dey eat. Una dey use the same fridge for inside kitchen there. Go look for money, buy small one. Buy small one. Lot of Lemon no go ask you why you can't go buy another fridge. You no go ask you. As things come be now, you no go ask you. May she carry the one when e dey kitchen. You go cook, you go go put for there. Person wey you with am, the guy na the drag for husband. Na small thing go reach there, turn, put small thing for top there, use spoon, turn everything round. I first talk am the other day, say, wetin kpai Ibu? No be that day they give am o. E dey inside body there. Begin dey eat am for inside body slowly, slowly, slowly. So you need to protect yourself. You need to protect yourself. If at all, say maybe you no believe on all those things, but protect yourself. Food don enter belle, e get e take dey o. Na only doctor go see wetin dey inside stomach, and no be all dem dey see. So they go come dey blood. No go, you eat am for belle, but na blood go come dey. So my people, God bless you all for watching. Follow this page. so that make una dey hear update. By the grace of God, the latest update, evening time, maybe around 10, 11, I go bring am out. Join me for live video. And I go see, make una dey watch my post and dey post any update wey dey come out for this their matter and anything wey be say still dey waka for social media. Follow this page so that make you dey see everything. Thank you all for watching. I love you all. Please help us to share our video anywhere you come across latest Aproko News TV. Share the video, guys. God bless you. Bye.